Do you want to learn Yoruba from the beginning? Today, we will learn the letter E. Learn capital letter E and small letter E. A kí yín káàbọ̀ sí ètò ìkẹ́kọ̀ọ́ èdè Yorùbá. Ní ètò ìkẹ́kọ̀ọ́ tó kọjá la kọ́ álífábẹ́ẹ̀tì kẹta nínú èdè Yorùbá tí í ṣe lẹ́tà D. D ní ńlá àti D kékeré tí a kọ hàn wá, tí a sọ àwọn orúkọ ohun tó bẹ̀rẹ̀ pẹ̀lú lẹ́tà D. Bákan náà, a lò wọ́n ní gbólóhùn àti àwòrán àwọn ohun tí orúkọ wọn bẹ̀rẹ̀ pẹ̀lú lẹ́tà D. A kí wa káàbọ̀ sínú ètò ẹ̀kọ́ tòní. Ẹ jọ̀ọ́ mo rọ̀ wá, bí a ṣe ń bá ẹ̀kọ́ yìí lọ, ẹ jẹ́ kí a máa tàn án kálẹ̀, kí gbogbo wa ká máa rí i, ká jọ gbé èdè Yorùbá lárugẹ tiwantiwa, tàkísà ní tààtàn, ẹ jẹ́ ká jọ gbé e lárugẹ. Èmi náà ò lè dá ṣe, mo nílò ìrànlọ́wọ́ yín lọ́tùn àti lósìn. Gbogbo ibi tí ẹ bá ti lè ràn mí lọ́wọ́, mo pè fún ìrànlọ́wọ́. Ẹ máa bá wa ká lọ. Lénìí, álífábẹ́ẹ̀tì kẹrin nínú èdè Yorùbá, òun ni a ó kọ́ lénìí. Òun la ó kọ́ ní àsìkò yìí nínú ètò ìkẹ́kọ̀ọ́ wa. Álífábẹ́ẹ̀tì kẹrin nínú èdè Yorùbá, èyí tí í ṣe A. Tí a bá kà á nínú èdè Yorùbá, a ó ka lẹ́tà A, B, D, A. Òun ni ó wá kàn lénìí tí a fẹ́ kà. Gẹ́gẹ́ bí a ti ń sọ fún wa, eléyìí ni lẹ́tà A nínú álífábẹ́ẹ̀tì èdè Yorùbá. Lẹ́tà A. This is Letter letter E. A. This is capital E. And this is small e. A ní ńlá. Capital E. Lẹ́tà A ní ńlá. Lẹ́tà A kékeré. Small e. Lẹ́tà A kékeré. Small e. A ní ńlá. Capital E. A kékeré. Small e. Èyí ni lẹ́tà A. Lẹ́tà A. A ní ńlá. Lẹ́tà A ní ńlá. Lẹ́tà A kékeré. Lẹ́tà A kékeré. A ní ńlá. A kékeré. Èyí ni lẹ́tà A. Lẹ́tà A. A ní ńlá. Lẹ́tà A ní ńlá. Lẹ́tà A kékeré. Lẹ́tà A kékeré. A ní ńlá. A kékeré. Èyí ni álífábẹ́ẹ̀tì kẹrin nínú èdè Yorùbá. This A is capital ní E. ńlá. And this is small e. A kékeré. Álífábẹ́ẹ̀tì kẹrin nínú èdè Yorùbá. A ní ńlá. A kékeré. Álífábẹ́ẹ̀tì kẹrin nínú èdè Yorùbá. A ní ńlá. A kékeré. Álífábẹ́ẹ̀tì kẹrin nínú èdè Yorùbá.
A ní ńlá, A kékeré. Alifábẹ́ẹ̀tì kẹrin nínú èdè Yorùbá. A ní ńlá, A èdè Yorùbá. A ní ńlá, A kékeré. B ní ńlá, A kékeré. Bí a ti ń tẹ̀síwájú gẹ́gẹ́ bí mo ti wí, ẹ jẹ́ kí a jọ ran ara wa lọ́wọ́. Ẹ ràn mí lọ́wọ́ kẹ́ ẹ bá mi pín ètò ìkẹ́kọ̀ọ́ yìí káàkiri orí àwọn fọ́nrán tá a ní káàkiri. A fẹ́ kó gbilẹ̀, kó sì jẹ́ ohun tí yóò tún ṣe àkóso ìtànkálẹ̀ èdè Yorùbá dáradára. Ẹ jẹ́ ká gbé èdè wa lárugẹ. Ẹ ṣé. Help us like, share and comment. You can still type your questions under the comment section. Thanks.